di malilimutan, gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RTN Provincial Stations: DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nag-Iberico sa Ibery, very good ang asabi. Hello everyone, welcome to the iBerry Gold Radio Show. Ngunyan na aldaw, gusto ko ipabisto sa indo ang bago na produkto na makakatabang mapakarhay ang sa indong paghiling. Ang bago na iBerry Gold with lutein, igwaning tulong aktibo na sangkap. iBright Extract, Bilberry Berries, asin 10 mg na lutein. Ang iBerry Gold with lutein ay mababakal sa mercury drug asin sa ibang leading stores na harani sa indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. Iyoy ni ang halipot na paliwanag kan kada sangkap asin mga benepisyo. iBright Extract. Inisarong herbal extract hali sa iBright plant na ginamit na sa kahaluyan ning panahon para bulungon ang iba-ibang klaseng kondisyon kan mata, pareha kan inflammation, irritation, infection, asin dryness. Ang iBright Extract igwaning vitamin A na mahalaga sa malusog na paghiling o pagtanaw. Bilberry Berries. Sadit na bilugon na prutas, malat o may kolor pero makatas, mayaman sa anthocyanins, makusog na antioxidants para sa ganun ang mga free radicals na nakakaraot sa mata. Ang bilberry berries nagpapakusog kan blood vessels sa retina, nagpapakarhay kan sirkulasyon kan dugo, asin pinupugulan ang inaapod na age-related macular degeneration na iyo ang numero 1 dahilan kang pagkabutas sa mga naggugurang. Nag-Iberico sa Ibery, very good ang asabi. Ano ang ngaran mo tabi, asin edad? Si Luming Sinato asin 54 na tabian sa kuyang edad. Ano tabian sa imong pigmamatikan day ka pa nag-iBerry Gold? Ang taramon kan doktor, ako tabi ay igwang katarata asin pwede ining maging glaucoma. Asin ngunya naaapektuhanan sa kuyang blood sugar. Ano tabian na itabang sa imo kang iBerry Gold? May nagtaram sa kuya na baluon ko daan ay very good. Asin pag antos kan sarong bulan, duman ko na matian na marayrahay na an sa kuyang pagmati. Pati tabian sa kuyang mata. Dakulaon na salamat sa ay very good. Malinawon na tabian sa kuyang mata.
iBerry Gold with lutein. Mas mura kaysa ibang brand. Mabibili sa Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Also available in Shopee and Lazada. Lutein. Iyo ini ang carotenoid pigment na yaon sa macula. Ang sentrong parte kan retina na iyo ang nagpapabaskog kan detalyadong paghiling o pagtanaw. Masasara kan lutein ang blue light asin ang ultraviolet rays na nakakaraot sa retina asin macula. Napapababa man kaini ang inflammation, oxidative stress, asin ang cell death sa mga mata na nauugnay sa diabetic retinopathy. Ako si Luming na taga Marikina na 84 years old na. Ngayon po, ako po ay may katarata at maaari po itong mauwi sa glaucoma at pati na po ang ating sugar ay naapektuhan. At ngayon po ay gumaan na ang aking katawan, pati na po ang aking mata. Maraming salamat, pinagaling mo ko. Sa iBerry, very good ang sagot. Komplikasyon kan diabetes na nakakaraot sa blood vessels kan retina na iyo ang dahilan kan pagkabuta. Paano iinumon ang iBerry Gold with lutein? Simple lamang, sa sarong 10 mg na kapsula kada aldaw kan iBerry Gold with lutein, kayang makuha ang tamang kantidad kan lutein na rekomendado para sa malusog na mga mata. Uyan mga nagkapirang nag-iinom ni kaining kapsula na nagbahagi kan sa indang positibong eksperyensya. Sa tulong si Mana o pagtumarkan iBerry Gold with lutein, patinta ko na ang pagbabago kan sa kuyang pagsili. Dati malabo ang pagsiling ko, pagbanggit itisil ang pagsiling ko. Ngunyan, malinaw na ang pagsiling ko. Dahil nang dayo napapadalang mata ko katapos mag-computer ni alabang oras. Ang iBerry Gold with lutein ay mababakal sa Mercury Drug asin sa ibang leading stores na harani sa Indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier. Pera Padala. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Elsie Colliantes, nakatira sa Sipukot, Camarines Sur, 59 years old. Colon cancer po ang sakit ko. Sabi po nung doktor, maghanda na niya kayo ng 300,000 pataas dahil i-opera ka niya. Niyakap ako ng mga anak ko lahat. Sabi ko, huwag kayong umiyak dahil gagaling pa ako. Kasi may napapakinggan ako sa radyo na water doc, napapagaling ang mga cancer. Sinuggest nga ni mama na narinig niya daw po sa radyo yung kay Dr. Paragas, baka daw pwede naming subukan. Noong una po hindi kasi ako naniniwala sa ganyan kasi akala ko nga hindi naman nga yung tunay na doktor. Parang may duda. May doubt. Tingin ko, akala ko hindi madadala ng mga yung inom-inom lang. Nung magpa-ultrasound ako, sabi nung doktor na nag-ultrasound sa akin, anong sakit mo? Ba't ka nagpa-ultrasound? Colon cancer po. Wala naman na. Inopera ka ano? Hindi po, Dok. Tinignan uli yung tiyan ko kung may biniyakan. Sabi ko, Dok, wala po talaga. O sinong doktor mo? Kaya ko, Dok, si Water Doc. Ang galing ng doktor mo ano? O, bingganan mo sa akin. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc. Tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi
Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Laban ng pati virus! I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield mo. Pamilya'y protektado! I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-kidney care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care?
Magandang pakiramdam ko. Maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Good news! Nag-o-offer na ang M. Luwilier ng cash-in and cash-out services sa GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asinlatika ni Philip Baracena. Tugang Diyos marhay na aga po sa inyo gabos. Aldaw kita ni na Sabado, pit sa 27 kita kan bulan na Enero. Na aldaw na lang, tapos malaog na naman kita sa bulan ng Pebrero. Sabi kan iba, bulan ng mga bitin. Ito ang pagsabihin, kulang-kulang. Ang Pebrero po baga kaya kulang minsan. Nag-aabot sa 29. Minsan hanggang 28 lang. Okay, kay Banya to sa lado technical, si James Oko. Sa information, si Ricky Sagayap. Duman sa transmitter, si Jimmy Guanzon. Hanggang 29 pala ang Pebrero ngunyan. Kaya so nagbo-birthday din pizza 29 pag bulan na Pebrero. Pasalamat sa igwangon niya nin pizzang 29 sa bulan na Pebrero. Malipot pa man giraray na kamugtakan ka na sa tuyang panahon pero Mayo na so ano yan share line na sabi. Duros amihan na sana ining northeast monsoon.
iyoan nagtatama sa satuya. Kaya malipot-lipot paman giraray puan kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kumusta sa maparantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Syudad nin Iriga. Di sa Rinconada area sinman probinsya kan Camarines Sur. Dyan sa Tercer Distrito kan probinsya nin Albay. Sa Banuan kan Libon, Oas, asinman Pulangi. Siyempre dyan sa Ligao City. Nakabot pa palan kita dyan sa Bakakay, Albay. Kumusta sa maparantabay niya to dyan? Siyempre duman sa Banuan man kan Minalabak. Din dyan sa Banuan kan Libmanan na inaabot kan sa tuyang makusog na signal. Sarungon yan sa mainit na issue ni pong manunungod sa sinabi ni DepEd Secretary Sara Duterte na dapat haralion itong kung ano-ano na sanang mga pigpapara pagibo sa mga teacher sa pampublikong eskwelahan digdi po sa satuyang nasyon. Saludo ako dyan sa kaisipan na yan ni Vice President and Secretary of Education Sara Duterte. Maski bako man pong gibo kan mga paratukdo, ipapagibo sa inda, arug ka na dining mga sa purpose. Kung minsan matuyo-tuyo pa dyan sa mga harong, pamilya kan sarong miyembros kan purpose, itong mga eskwela kung igwasindang mga eskwela. Sindapan nagigebo kan records na trabaho po yan kan Department of Social Welfare and Development. Anong ginigibo kan mga Sorosete link na yan? Tapos kan DSWD o ining sa City Social Welfare and Development Office. Dangan ini pang sa disaster na subuot halion na minsan baga kaya sige ang mga seminar dapit sa disaster yan sa mga pampublikong eskwelahan. Saro po yan sa pagbabawal na gayon kan Department of Education basado sa kasuguan kan DepEd Secretary na si Sara Duterte. Tapos inibagang mga records man nutrition na trabaho man kan Department of Health ining mga yaon sa City Infirmary. Ngayon dapat mag-aram kung piraan malnourished, kung piraan underweight. Kung minsan kadakol po kaya kan mga obligasyon kan teachers na bako naman para sa inda. Kaya kung minsan, mayo nalugod nagiginibo, dahil nalugod nakakapag tukdo nin tultol, ang mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan sa araw kaining mga nangyayari. Na bako naman indang trabaho, bako naman indang obligasyon, ang gibukan mga reports kay ni, tinda palugod ang nagtatrabaho, nagigibo. Naigwa man mga ahensya kan sa tuyang gobyerno na dapat iyan magheroin sa nang sa disaster ani ba maayo man dyan matrabaho. Sige sa naman ang turukaw-tukaw kung maayo manin kalamidad ay man nagre-rescue. Paparasirelduhan po bagayan kan sa tuyang gobyerno. Sayang kan ginagastos na kwarta kan sa tuyang gobyerno kadakol na mga trabador sa disaster. Yan sa CDRRMO o kaya sa MDRRMO. Ano ang mga pigpaparagibo kayan? Mayo man, ano ba? Tapos kadakol pa kan mga bikulong, mga abanggagayon na kan gamit ninda. Apera kan ambulance. Kaya dyan po nalulugian sa tuyang gobyerno sa araw kaining sistema. Kadakol swelduhan, mayo man mga trabahoan ni Basig, isa naman ang turukaw-tukaw, turutirindog, abang gagayon kan porma, lingon nindoan sa disaster ta.
Mga naka-uniforme po yan. Grabe ang mga pupurma. Alagad, pag may kalamidad, mayo man mahiling ang iba. Susurok-sok man kung sain-sain. Nag-uyam na baga pag-arog kayo ng satuyang sistema. Sa satuyang gobyerno. Grabe ang ginagastos na kwarta kan sa tuyang gobyerno pag-abot sa disaster. Sabi nga ni Deji Mandi, disaster. Pambihira. Kaya dapat bawas-bawasan ang may oras sa naman baga na iguanin kalamidad. Sa ina sana po maparakuanin kwartan sa tuyang gobyerno pag-arog kayo ng sistema. Kadakol pigpaparaswelduhan, di ba? Mayo man mga trabahong tultul. Dahil man nagigiribong kansaindang mga trabaho. Nakaigwa pa nga ni dyan mga ghost employee. Nakapot kan mga politiko, di ba? Kasimple po, pero grabe ang ginagastos ka na sa tuyang gobyerno pag abot dig sa disaster. Hindi kita nagkukontra, kundi grabe ang kwartang nasasayang. Kumbaga igastos na sa ibang ahensya kan sa tuyang gobyerno para mapakarhay ang dalagan ang sistema. Sa mga uniforme pa sana mga kagamitan kaning mga sa disaster, grabe baga. Nakulang kwartaan na ibinubo dyan sa mga arog ka ini. Naahensya kan sa tuyang gobyerno. Kundian iba man, political accommodation. Matawan sa nanin trabaho o kana sa rong politiko sa mga nagtarabang sa iya durante kan eleksyon. Kaya kung ano-ano na sa naman ang ipinapatrabaho. Ano ba nga ni, bako man tugma duman sa indang kursong pinagtapusan. Sa disaster baga, halo-halo dyan ang nalaog. Pero maray ko sa mga graduado sa nursing. Saka itong mga tattao sa pagre-rescue. Sa mga first aid. Pero kung nakalaog ka dyan, mayo ka man lamang aram sa manungod sa pag-rescue. Pag taonin first aid duman sa imong pag-rescue, ay inutil. Nasabi ka pang rescuer. Kung ni kasaro man nare-rescuehon, nag-uyam na ngod. Rescuer nga ya, di nga ni tataong maglangoy. Di nga ni nga tataong tao sa first aid. Saan ba po mga nagre-rescue? Kung minsan sarala-sala. Ultimong pag-alsa kan pasyente, di tarat tao. Kung saan kakaputan, hamak mo yan, kung nakaputan sa liog, naghihingagda na so ano yan, pasyente, na rescue. O di mas lalong napakaraot. Kung natigmaok, sasalaso kapot ka nagre-rescue sa disaster. Ay pambirang buhay tayo ni. Hoy, kumusta man sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Banuan ka na San Fernando. SPO1 Junakien. Siyempre kay Margie Simata Ramos dyan sa Pamukid. Yan man sa Banuan ka na Bulaki Jen Mortega.
ka dyan sa Barangay Kausip ki batchmate Bonnie Aragon. Kumusta sa UNEP High School Batch 87? Siyempre sa kuyang mga batchmate ka na elementary Batch 82. Yan po sa San Isidro Elementary School. Kumusta man sa maparanta ba niya to dyan sa Banwaan ka na buhi? Ano daw, nag-abot na si Mayor Rela Coste? Si Mayor, sige po anduman sa Metro Manila. Meron nagpaparahanap nin ayuda. Pundo para sa iyang banwaan. Yan saro sa mahigos na alkalde digdi po sa Rinconada area. Siyempre ang obligasyon kaya niya bako sa nang para sa banwaan kan buhi kundi sa enterong probinsya kan Camarines Sur na sakop niya itong mga alkalde. Siya ang Mayor's League President. Kumbagan inaasikaso kay ni Mayor Rela Coste bako sa nang banwaanin buhi. Kundi sa mga nasasakupan niyang mga alkalde digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Pala na isusulungon niya na taon ang liwat na pagbuhay sa local history asin mayaman na literatura sa Banwaan kan gawa sa partido area. Ini man ang pinagkumpirmar sa sarong pagkikipag-ulay ki Chairman kan Committee on Tourism Hana Broqueza. Sigon ki Broqueza, ang lakdang na iniiwan sarong paagi tanganing mabistuan nasambit ng Banwaan magin ang mayaman na istorya kay ni kultura sen tradisyon kan mga barangay digdi. Sigon sa iya iniman na dakulang oportunidad tanganing manodan kan mga hobenes ang nakatatak na history sa kada pangaran kan sa indang lugar mientras na pinagapaparambung paan literatura sinman an sining. Pag sinabing sining kunyan ini arts. Dagdag pa kan opisyal ngunya na taon na tututukan man kan tourism office an manunungod sa mga salog partikular na sa mga upland barangay na pinagdadayuman kan mga turista. Hoy, saro palan sa ipinapautog ngunyan kan Land Transportation Office ini pong one time big time policy. Laban sa mga kolorom na bihikulo, tapos mga driver na mayong lisensya, ang iba ang lisensya expire na. Digdi po sa one time big time policy ini
kana LTO katuwangan na mga deputized na mga enforcer kana lambang local government units sa lambang banwaan taduman sa siyudad Kannaga talagang mahigpit na ipinapautob ang bagay na ini. Ano daw digdi sa iriga ta duman sa siyudad Kannaga gabos na kanto binugtakanin mga enforcer ta hindi makalusot itong mga nagdadaranin kolorom na bihikulo. Tapos iba mga day naka-helmet kaya mayong nakakalusot basta-basta pag ipinapautob ang lay duman sa siyudad Kannaga bakong arog digdi sa ibang lugar. Digdi sa siyudad Kan-iriga kung lambang kanto na malulusutan ipautob man ang one time big time policy kan Land Transportation Office pagmati ko kadakol kan masasakote man na mga nagdadaranin kolorom na bihikulo. Kada kanto pati itong lulusutan bugtakanin mga enforcer kadakol masasakote. Lalong-lalo na po itong mga yaon sa barangay. Sa barangay, ang iba, kadakol na mga nagdadaranin na kolorom na motorsiklo. Dahil mga pigre-rehistro. Kung minsan, inipuan kaluyahan kan lay sa mga local government units. Kumbaga, ang itinataon nindang kastigo, penalidad, hababa sa naman duman sa mga mayong crash helmet, lalong-lalo na dahil maninda o dahil man nagsisitar ang mga arukan CSU tapos ining iba pang mga paradako sa LGU kan lisensya. Nakapagsisitar sa naman sa mga deputized agent kan LTO na mga pulis. Pero pag ambot digdi sa CSU, sa helmet sa naman, asin sa day pagsulot nin tama, ano ba, mga para-try mobile nga ni, minsan laman na ano-ano kito sopong, nakachinelas, ang sulot na bado, kung minsan, hindi akong piglalabahan paman kan iba. Kumbaga, hababaw man po ang kastigo. Tapos, ibubugtak nga, first offense, halimbawa, 500, kaya 200. Kumbaga, bakong arog kan ipinapataw na kastigo kan Land Transportation Office na ribo, bakong basta-basta kung igwa kanin mga violation na matitindi. Kaya, ang dapat baguhon ang sistema. Magpasar nin ordinansa ang lambang banwaan o syudad na medyo magabat-gabat ang ipataw na kastigo digdi sa mga violators na driver. Enot na enot yan sa sistema. Kung arog po dyan sa LTO na kung may mga violations, nakabugtak yan dyan sa kumbaga duman sa sendang records dyan sa sendang system. Kaya kung marin nyo kakan lisensya, kadakol kang violation, maaaraman ikapalan nga ya, arog kayo ni day ka nagsusulot helmet. Kung dakulan sa imong violations, imbis na magin 10 years ang validity kan sa imong lisensya, magiging 5 years na yan o pwede pang bumaba. Depende sa imong naginibong violations.
Kaya ini po ang kaibahan pag-abot sa implementasyon ka na lay. Pagpataw ni na kastigo duman sa mga violators. Na mga driver sa tinampo. Sa kahababaan penalidad, kastigo duman sa mga drivers na nagbabiolate. Sige sa naman kung minsan pati ang iba sabihon kaput niya ako ni pulanong politiko. O di dahil na tatawan ka itong citation ticket. Sabihin sa na, kunyang baga nga ako ni Mayor o kaya ni Vice Mayor ni Kagawad. Empleyado nga ako. Diyan ang problema. Para dakop man siyempre masupog man nga ki Mayor, ki Vice Mayor, ki Kagawad, di tanang nga di pagtikitan. Di nagray na ngod, pag-arag kiton ang mga sistema. Kumbaga dyan sana nagkakaurulan implementasyon po kanlay. Kumbaga nadadarasan na sa mga pabor-pabor. Tapos kung violators pa sa police. Kaya membro kan militar. Ay mo nga ako bisto. Sabi man sa parada ko, sige na nga, sige na, larga na. Pambira ko narog na po kayan. Kaya minsan, taman mabasol ang ibang paradakop na dahil na lang dinadakop. Sa kung sindaman ang kastiguhon. Pero sa lang sistema po yan. Magsunod kita sa leta, lalong-lalo na kung mga autoridad, tapos kung mga bataan kita ni pulanong politiko, makasusupog baga sa satuya. Pag-arog ka ng satuyang mga pag-uugali, kung may nakabisto, ito nga pinalibre, may lingata. Tauhan ni Mayor, ni Kagawad o ni Vice Mayor. Tapos ito man nga, pulis pala, no? Kaya nag-i-helmet. Kung arog na po kayan, kita man sana, pwedeng masupog sa sadirita kung may supog pa man. Ano ba kaya, garo, pasipara na sana ang supog? Ang masakit yan, bako ng supugan pagmati niya, kunyang baga nga ako malakas. Kaya nga ako pwedeng dakupon kan mga paradako. Nanti si makon arog na po kayan. Minsan kadakol po kan mga nakakalusot digdi po sa tuyang lugar. Kadakol mga violators an iba man nadadara sa pabor-pabor. Degwa pa dyan Oro Albor. Masumbong nga duman sa mayor o kaya sa chief of police o amigong police. Ay, aliw na sa nga so violation ko. Kaya na nga ako mag-taonin penalidad. Di nagray na kinarag kiton. Kaya minsan po dyan nasasakitan ang mga nag-i-implementar kanli. Pag minaluwas na itong sabing Oro Ariglo. Wala po kitang 44 minutos makalampas na alas 7 ng pagkaaga.
Kamusta pala sa mga parantabay niya to dyan sa Banuan ka na Batu? Si Acting Mayor Vic Ramos. Siyempre ki Engineer Paulino Laganson. Yan po yan sa Kundak na Papasala, San Vicente. Kumusta man ki Mayor Junjun Zorilla? Hoy, nakaduang sesyon pa sa napoon ka na may pautob ang Catch Up Fridays sa elementarya at sekundarya. Sa sarong pampublikong eskwelahan duman siyudad Canaga asin nahilingan ng tulos ininin magayon na resulta. Igon ki Erwin de los Reyes ang Principal 1 ka na Naga City Science High School. Sinabi kay ning daipa man nag-aabot ang daw ka na feedbacking para sa nasambit ng programa. Nahiling niya na dakulang pagbabagukan mga kaakian pag-abot sa pagbabasa. Dawa na nga ni may marhay na reading comprehension ang sendang mga nag-aadal na obserbaran ninda na mas naging mahusay pa ang mga ini, lalo na sa pagkaintindi sa mga tataramon. Nagaro palang mother tongue. Di man daw kita sa lado ka na artista. Yata palan si Bibi Motsi, yan ana bagong haga na pangaran kan bagong mundag na aki ni Miss Pauline. Bako na ining Miss ta may aki na nga ni. Duwana, kunya na ini Mrs. Pauline Soto. Makalampas na mga ki na ini sa sarong pribadong hospital, normal man ang naging delivery sa pagmundag kimochi. An matuang tugang kaini na si Baby Tali. Mati ang sobrang kaugmahan kan masir an nguhod na tugang. Bayan antes pong sa pagpapadagos ka na sa tuyang programa, nasa linya si Kim Hunyo. Report! Kim, go ahead. Maray nga pagkada sir sa Parandang Philip sa tuya pong mga paraan tabay sa Radyo Ronda GCK Iriga. Paano lang ako sir duman sa pigsasabi pong mga violasyon sa mga dinampo. Araw na lang po ikaw mga motorista na siyempre nagsusurulot ng mga helmet. Ang sabi kaya ba ang ibang mga motorista pag mas pasiring lang sa kasi sa sentro kan Banuan.
mabakal man lang da ang panira dahil nakaipon mag-helmet ay sala talaga siya. Sa na lugar yan, sa Banuan Kanbalatan, dakol ka yan? Adik sa Banuan Kanbalatan, mailing nga to. Igot na igot ang PNP Balatan sa pagpapotob kan mga regulasyon sa dapit sa trapiko. Pero sa mga barangay, nauutob man daw yan? Siguro sir, sa tuya pong pag-iling nga to dito sa mga barangay, kada akol dahil man nagsasalulot ng helmet. Ayaw na dyan ang problema. Oo. Mapasiring lang sana, pagpapasiring sindang sentrong Balatan, tuman lang talaga nagsasalulot ng helmet ang mga motorista. Go ahead, Tabi Kim. Ito sir na informasyon yun yan na nakuha kasi po sa Lokandi ni LTFRB and Bicol region po sa pinaka nanginginot sa may pinakadakol ng mga unconsolidated PUB sa buong Pilipinas. Kaya nakapunta na ang LTFRB sa Bicol kanungot po sa nanginginot ang Region Bicol sa may pinakadakol na unconsolidated at mga di pa nakapag-consolidate yan senda mga prangkisa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ibang controversial na Public Utility Vehicle Modernization Program. Sa niluwas na datos sa region ang igwang 451 na masalangkaw kumpara naman sa siyudad ka Metro Manila. Nakapag-urit aabutan sa 323 na dahil pa consolidated ang sa mga prangkisa. Mientras tanto, makalisman na mapaso ang deadline kan pagpaparisto kan nakaaging Disyembre 31, hindi man dala pinag-extender ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang oringal daw kan PUB consolidation ng tulupang bulan na susundo sa Abril 30 ngunit na taon 2024. Napunan ang LTFRB Bicol sa mga driver nga to, sa mga operators na magpa-consolidate takaning day na maabutan pa ng tigtala ang extension sa LTFRB. Ano sir, ako yung duwang na informasyon yun yan. Ali po na ako nga ito digdi. Para ito sa lalo lokal, ini po si Karondang Timo New York, Radio Ronda reporting. Field Report! Salamat Kim sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Pag-abot po kaya digdi sa consolidation kan mga public utility vehicle. Aloy na pong panahon ini. Sabi nga ni, ipipiss out na itong lampas ng 15 anyos na mga nagbabiyahe, bako sa ng jeep, pati ining mga tri-mobile na mga two-stroke. Ano yan taday na pipiss out? Digdi sa mga banwaan. Ano po ang dakulang kahaputan? Anong ginigibo kan LTFRB? Kan LTO ta... Tindaman sa nabagan nakakaaram kan record kay ni kung pirang tauna na nakaregister ang sarong bihikulo. Lalong-lalo na yung mga pangkayod. Dan iba nga ni dyan, mga kalawangon na ang kaha. Kan jeep, sige panbreyay, mas kan tri-mobile. Kumbaga karag-karag na. Ang dalagan nga ni, mahiling man ibang tri-mobile, ang gulong, nagwi-kukunya na sosoro sigsag. Kumbaga ba ko ng align? Ano yan taday ninda pinipis out? Ngunyan sana, mapautob kayo ng consolidation. Nakakakualugod nin kumbaga butas ining mga may sadiri ka na PUB, public utility vehicle na mga pangkayod
nakakaparong sinday, gawa na naman nga bagong gigibuhon, aram na ngayon. Pero kaya ining pinagtutulod kan gobyerno na modernization. Bayan kay ning mga bagong jeep na made in China na tapos sila kamahal. Milyones ang kantidad, samantalang igwaman mga sadiring sadiring gibo sa Pilipinas na baka mas matagal pa dyan sa made in China yan. Yan nga ni sa Cam Norte, igwa pala nitong mga saraw. Mga 900,000 lang, bago na. Magayon pandalagan kayan kumpara duman sa made in China ng mga milyones ang kantidad. Kunyan ka ni style na naman na ini, pero pagdidilinsyan naman sa napukan sa tuyang gobyerno. Ako, pabor ako na i-pace out na ining mga lampas 15 anyos na, mga 20 anyos na nga ning mga jeep na nagbabiyahe sa tinampo. Delikado na po yan sa aksidente. Kung talagang mahigpit ang Land Transportation Franchising Regulatory Board, tas hindaman siya na nagtatawkan prangkisa kayan. Yan pa sana sa pagkuhanin prangkesa, tapos ang LTO man, pagkuhanin rehistro. Sa aram ninda yan, kung perang taunan, sarong bihikulong jeepney. Dapat dahil na yan pa rinyuhon kan rehistro kan prangkesa. Kasimple baga. Kundi ano yan, tapig tuturugutan pa ninda. Ngunyan sana yan gigibuhon na pagpapautob na yan, yung consolidation, validation kan mga jeepney o ining public utility vehicle. Ulit ang magkakaiguan na naman in modernization na sabi. Minsan kaya sa sistema po nagkakabararlanggado ang dalagan kan pagpapautob kan lay digdi sa satuyang nasyon. Tapos ining pag-implementar kan sarong programa. Naman pating mga Pilipino ay panganay nasusubukan kun minsan kontra na. Adakol na tulos ang nagrarally, nag-i-strike. Dahil man mabasol ining mga yaon sa ining mga jeepney drivers and operators na mga nagkakayod, talagang sindaman ang madidipisilan na pag-abutig di sa sinasabing modernization. Di ba pati dyan nakikikayod sa naman. Kumbaga ba kung man talaga sindan operator, dapat atid-atidon pag-isipan na marhay ini kan sa tuyang gobyerno. Bakong biglaan na implementasyon, pakarhayon mo na ang sistema dyan sa LTFRB asin man Land Transportation Office. Pag-abot sa pagtaonin o pagparinyo ka na mga rehistro kan mga jeepney na pinaggagamit na pangkayod. Tabako sa naman jeepney. Maski nga ng mga multi-cab, wadyan mga karag-karag naman. Ang ibang bihikulo. Tapos ini pong pelcab. Isa nang makasakay ka sana, digdi sa iriganaga ng mga pelcab. Kung minsan, puroldo na bagang tukawan, naglulubog na, una mo, itong nakatukaw ka, garo ka na duwende, nagbababa. Tapos ang aircon na nagluluwas, mainit na. And dapat na rekisahon kan Land Transportation Franchising Regulatory Board kung tol-tol paman ang kamada kan mga bihikulo. Bakong sige sa naman nindang taonin prangkisa,
Dahil man inaara, mini-inspection ang dalagan kan mga bihikulo. Well, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good para dumiman siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good para dumiman siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose
Mampaputi, Papaya Fast! White Rose Papaya with Vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Ragos po kita digdi sa tuyang programa. Babasa ko kaya itong mga huminaging babae sa buhay ni Vic Soto, si Connie Reyes, si Dina Bonibie, pusan panghori si Pauline Luna. Kumbaga pero nakakaagid man ini si Vic Soto Kidolpi. Kundi sabi baga digdi kadakol nagahanga ki Vic Soto ta sa edad niyang 72 anyos. Kado ang aki paki Pauline Luna. Diba talaga na ginibukan kwarta kung minsan kadakol babae. Ini mga artista kaya. Tapos si Bossing Vic makwarta, tapos may oritsura man. Hawa gurang na. Kaya kumbaga bako sa naman ang mga tagahanga niya ang naghahanga sa iya, kundi pati ang mga kababaihan na mga hobin pa. Yan importante dyan niya pinapabayaan sa mga inakian niyang babae. Minsan igwaman mga artistang pakaaki ikan babae, pero ibinabaring bangsa na mahanap na naman, lalong-lalo na po ang mga hobby na artista ngunya. Ay, nagdadali ng magbalyo sa mga agom-agom, mga live-in. Tapos iniidolo man kan masa ay inda.
Arog sa nakay ni ki Daniel Padilla sa Catherine Bernardo. Bernardo. Magiging Fernando na pa. Iniidolo kan mga hobinis. Para nagsuruhayan kung ano-ano ng mga istorya. Ay indadigdi man daw sa satuya. Mayo ng mga pagkaabalan ang mga maritis, mga Mario. Ayaw man ka man ang dana na gayon, pagsuruhayan na yan kan duwang artista. Kung niisipon. Kaya karaot pa yan sa mga hobinis. Masabi naman so ibang mga netizen, ara ka lang ngaya. Ay pambihira kung narog mangganan kaaaraan ng mga pag-uugali. Santissima. Ay pakanso ugaling od basta tultol. Ay, kumusta man pala ki retired Air Force Alex Celeste? Si Grande Kipord at sinsayang bilog na pamilya dyan po sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Si dating Kagawad Luwiliano. Field Report! Nasa linya si Diggs Martinez, karondang Diggs, pasok. Good morning, karundang Kuya Philip. May nakakita ng bareta litigdi sa Siyudad Singlaga na kung saan arestado kan mga kabuhan gikan sa Naga City Police Office, Police Station 3. At pati naman ang mga personal gikan sa CIU, CDEU na yan lead unit in coordination kan PIDEA o Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5 sa sarong anti-illegal drug bypass operation na nagresulta sa pagkadakop kan duwang suspitsado na ilo da suspitsado sa rong 42 anyos na lalaki na may live-in partner asin may trabaho na residente kan Barangay Piña Francia dili sa nasambitan ng syudad atin ang saro kung susaro pang suspitsado 51 anyos na lalaki na may agong pero may trabaho na residente kan sa Sagrada Familia sa nasambitan ng barangay na puro yaon sa lista kana PNP na kung saan sigun sa pinagluwas na payag kana Naga City Police Office inarestan mga suspitsado kana nakaaging aldaw sa oras na 5:45 ng pagkabanggi duman sa nasambitan ng lugar ini kana makabakal sa tinda pusher buyer pati na informant gikan sa mga operatibang mga pulis din sarong plastic taxi na nagalaman ng pagtutuburan na sabu kantidad 1,000 pesos gamit ang 500 pesos na papel bilang bypass money kaya ang mobile money. At pero pa kayo ka na kung kondusir na sa intaan na body sex, discuss kantindang pagkaris ito, na-recover pa sa intaan anong pang sa chain in plastic sa chain na naglalaman ni na pinagtutuburan na sabu. Abang pa ning pitong plastic sa chain na iguwang sabu na iguwang gabat na minaabot sa 2.8 gramos na iguwang pagkakaparilaman ang bypass item na iguwang street value na minaabot sa 19,040,000 de peso ay 40 de pesos. Ayan mga kapilit, anak ko niya itong barita halidigdi sa Siyudad ni Naga ni si Karundang Diggs Martinez Jr. para sa RPN DZKI and Magmont Eriba reporting. Field Report! Salamat Diggs Martinez sa imong mga heras na impormasyon. Ali dyan sa maugmang lugar sa Siyudad kan Naga. Man po sa probinsya ka na Camarines Norte, pinagsasabi na sarong welcome development ka na Camarines Norte Schools Division Office ang naging pahayag ni Vice President as in Education Secretary Sara Duterte na tanggalo na ang administrative task kan mga paratuklo o ang mga gibong mayong pagkaaram sa
o kinaaraman sa pagtutukdo. Sigon kidait Administrative Officer 5 as in Division Information Officer Antonio Amad na kung tutuuson, iyon party na talaga ini na ipinaglatag na 5-year plan kan Department of Education. Sigon sa iya, bago pa man matukaw bilang o magtukaw bilang sekretarya kan DepEd si Vice President Sara, iyon igwanang arog kaining plano na naabala sana dahilan sa COVID-19 pandemic. Magarumduman na pinag-aninsyuman kana Vice Presidente sa iyang Basic Education Report 2024 na ang pagtanggal sa administrative task kan mga paratukdo, iyo ang tanganing mabawasan ang sakit kan mga ini sa pag-utob kan sa indang trabaho sa pagtutukdo. Magtatagama man ang DepEd nin kadagdagan ng maintenance and other operating expenses o ining MOOA sa mga eskwelahan para mag-hire ng administrative support staff. Apera digdi magpapaluwas pa man na polisiya ang DepEd dapit sa teaching overload pay kasunod naman sa Magna Carta for Public School Teachers. Asin dahilan digdi mawawara na ang administrative task kan mga paratukdo na nag-aasa ang division office na makakapokus na ang mga ini sa pagtutukdo. Magrumduman na igwanin sobra o sa sobra sa 6,000 teaching personnel kan Camarines Norte. Ini po ang magayon na bareta para sa mga paratukdo niya to sa pampublikong eskwelahan. At least mababawasan ang load ka na sa indang trabaho. Na maski bako naman indang obligasyon ang pag-ibukan mga reports kan ibang mga ahensya kan sa tuyang gobyerno na ipinapasa pa sa mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan, kaya sindaman ang nagsasapo kan kagabatan. Sabi nga ni kan additional burden sa parte kan sa indapong mga trabaho. Out pa man lugod mangyari ini. Kung minsan igwang mga kaisipan na hanggang sa nasasabi, pero man yan sa satuyang gobyerno. Ito, nagray na, nagsiram na ko pangako ni Presidente Bongbong Marcos. Kan ma-eleksyon pa sana na gigibon 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Mala. Ano nangyari ngod? 20 pesos sabi ka mga para bakal, para tungod nin bagas sa kaparatinda. 20 pesos and 1/4. Nadakol naman ko mga naambugan ng mga Pilipino. Hindi ba pati mga nagtutungod dyan sa merkado publiko kan Iriga, nadadangog ko. Kung hindi nga ako nagboto, sasabihan itong pigtutungodanin bagas. Kamu gayid nga ya, ibinoto ninyo yan. Bira. Kaya ka nagburoto. Kaya panda ko lang kaputan kan mga Bicolano. So ibinoto kan Bicol, bako man siya. Pero sa iba, nagbaralingbing pagiraray. Digdi sa Kamsyor, igwa pa digdi. Na nagkaburotong. Ano nga yan, probinsya kan Camarines Sur, nabotong pa. Nagbaralingbing pa sa iba. Sa iba, mga politiko. Mga nagparasagin-sagin. So pala ni ko mga pairarom na hero. Sige ang sarabing bipilini. Ang pinagkakampanya. Si BBM, pambira. Agay, usong-usan balingbing. Kaya, arog po kaya na nangyari sa satuyang nasyon.
Abangan na lang niya to kung ano pa ang mga masunod na mangyayari. Hoy, good morning Palangki, Pading Gis Gonzales. Siyempre ki Attorney Nonoy Wapirina, na City Administrator ka na siyudad nin Iriga. Kadyan sa tourism ki Engineer Nona Banisa Santiago. Kumusta man sa mga amigo tang drivers kan si Toda diyan po sa Santiago digdi siyudad kan Iriga. Siyempre sa mga amigo taman padihon. Ayaon diyan sa tribal community. Si Mading Flores in man Pading Libby Maestrado masugid niya tong mga paraan tabay ini. Saka kay Madam Evelyn Maestrado. Siyempre, day ko man malilingawan ang pamilya Salcedo, Ayubo Navarro, Perer. Asin sa gabos na pong mga taga Santiago. Kumusta po kamo? Kumusta man ki Manoy Felix Castillo dyan po sa babat niyan, San Isidro, digdi siyudad kan Iriga, sinman ki Lin Pantiserbino. Ki Manoy Arnel, sinman ki Manoy Willie Serdan. Siyempre ki Manay Bilin Pideres. Higanap ko itong manunungod baga sa Malaog sa showbiz si Bimbi Aquino Yap. Gusto subot kaning makatabang sa iyang ina. Masabak na palan sa showbiz ang aki ni Chris Aquino na si Bimbi Aquino Yap. Yan matapos konperma ron ni Chris sa iyang comment section na kinakaipuan ng magpuli ni Bimbi sa Pilipinas. Naglulubo na kayaan sa iyang hospital bills kung kaya kaipuan na niya tabang hali sa iyang aki pambihira herakman. Nireveal ini ni Chris comment ni Christine Calawod na sarong artist handler kana Cornerstone Entertainment Incorporation. Dinuon pa man digdi na gusto niyang ni Bimbi o Bim sana ana gamito na pangaran kana sa iyang aki asin daiman siya matugot na magkaigwanin screen name sa showbiz. Yata nagtitios na palan si Chris Aquino pambihira. Narog sa naman talaga ang buhay kan tao. Kaya yan minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Kaya di pakatamyang atong lanang yayaman. Una nindo kamo permisa ng marhayan buhay. May panahon na maluyaman. Ang sa indong buhay, ang sa indong pangangwarta. Mayo pong nakakasiguro digdi sa kinaban. Kaya ito kaya si Chris Aquino nananalasa man ini sa showbiz. Tapos sumagurang niya politiko, pamilya nin mga politiko. Kundi sumagurang niyang babae, habo siyang mag-artista. Itong dipuntang Presidente Cory Aquino.
Aram ka na magurang na garo mararautan sa iyang karir. Magabot sa pagpapamilya. Usa nang sa showbiz. Kundi bagay ni manggayod ang destinasyon ni Chris Aquino. Pero kung nagsunod man siya duman sa kaisipan ni dipuntang presidente Cory Aquino, baka dahil man siya napariwarakan sa iyang buhay. Minsan pag naglaog ka kaya sa pagiging artista, dyan po nagiging maguluan sa imong buhay, mayong kasiguraduhan kung dahil katataong magdara. Bilang sa naman ang mga artistang napapakarhayan buhay. Kumbaga, dahil mo pag-abusuhon ang sa imong kasikatan. Sa sobrang kasikatan, talagang minalubog man ang sarong tao. Nawawara sa limelight, nawawara sa eksena. May mga naburutwa na naman ang mga bago. Kumbaga, isipon mo sa imong magiging futuro. Kung naarog na nga ni Ken ang nagiging buhay, goodbye showbiz, goodbye marangyang buhay. Minsan pa ang nadagdagusan kan sarong artista, masalimuot na buhay. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Nadigdi po sa kinaaban, kanya-kanya sa naman kita nin destinasyon. Minsan nga ni ang sarong tao, abakatios, biglang naasinso. Kumbaga, iyo man ang nakatadhana sa imo, mayo man kitang kasiguraduhan digdi sa kinaaban. Basta sigurado ta sana nabuhay kita. Sabi nga ni kan sarong milagro, ang kagadanan sarong peligro. Ay na pangyayari pag-arog kayan. Ang dadagusan aram na. Kaya relax ta sa nan buhay ta di sa kinaaban na kita para paka-stress. Daw hard life ang buhay. Ang mga yaon nga ni sa bukid ng mga tugang nyato. Ay, nagpaparaisip nin palain-lain mga ngot. Hasta nga kita magkain ngot. Makakakosya katikat nagparag pa. Nag-ride na, magpro-video okay, dawa 24 oras na. Di pinupundo ito video okay. Bago na yan video okay, video oka, sabi kan iba. Hindi nga pupundo din, nag-rebook na. Minsan sa barangay, arog po kayan. Kaya kita magngalas ta, dyan nga ni Santiago. Halusan, digdi po sa Santiago, sa siyudad Caniriga. Halos dahing untok na bagan mga pagpara-video okay dyan. Ay ano na niya ako ni pirming mga makwartahon. Bagay yun na sa naman ng kaugmahan kan, di ba pag nakakuanin awad-awad. Ay na inom-inom na sa nakita ko, magparag-parag, magkorokanta pa. Di nagray na buhay. Pirming hayahay. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Diggs Martinez, asin man si Kim Hunyo. Sa lado technical si James Oko. Sa information si Ricky Sagayap.
Tuman sa transmitter, ana chip PSG. Tindogon pa sana. Pwedeng pwedeng bumigay na ang China. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos, kan sa indong ding sawang pagantabay.